Kardom kadokave sitame la neli channel kelangver arat ahan abang sitame la neli nanglitum aphrangsi kardom nangpajir ponlo, kardom. Lasi nanglitum aphan neli pini lamthe nangkethan ponji abang lasonlo, pini a-vlog som pini pen ne neli video ka-upload le sitame 10 days bak dolo. Lasi neli labangso 10 days amo pen neli mane masapso neli kam mane siksak chet dokok lapen siksak chet mane hidi akam klem lapen non hidi akam klem tane sitame non abangke kiba jo non botor ta meme non malom arve kejang lok. Lasi neli sitame damji puke mathalo, neli ta non apor chelongledetlang, lasi mo neli ongsi apor chelonglo pen non kadokave sitame nanglam nung tha. Lasi neli nanglitum aphan la neli channel mate la neli family la neli channel along subscribe tang atum an la neli family atum aphan an sitame neli chorupik lapen nanglitum labangso video nangkelangdun pajutko apot lapen nanglitum kadokave sitame ning aklong pen nanglitum aphan neli sitame nangchorolo. Lapen nanglitum labang like lapen share, comment sama nanglitum nangpidun tini igri lapen nanglitum jirpi jirpo aphan tame nanglitum share ik vek tha. Lasi labangso video abangke lachonlo, neli sitame apor bidalo lihonjar kedamji, lasi dam dami neli sitame nanglitum kadokave sitame labangso lihonjar along sitame nanglitum kedamtang sitame neli asapso nangpaklang lo, non lethot sitame nanglitum asapso langpon chomchom. Lasi pini a-vlog abangke lachonlo, lasi nanglitum kadokave sitame la RK Ajang Vlog YouTube channel along si nanglitum kelang ning sam mate lason pulote nanglitum aphan pini si do pulote nanglitum kadokave sitame labangso channel subscribe ik tha lapen bell icon sitame nanglitum ber ik tha lapen likes, comment, share lahai abang nanglitum pi ik tha. Lasi pini a-vlog abangke lalo, lato tangte nanglitum kadokave sitame la lihonjar lang sule lang-ik non de.